Aling Gobindo Banda paite saben to ikil jibonto johar. Ondo na abu live video nelete ayarte like ondo share ondo subscribe alo chabu hiringe. China china abu taya tare supure corona ria boro ondo supure renge tetang huban tana. Ente ria bonga buru ko bu ringe tana, abu ol padao ko tana bu ringe tana. Endo en chij ko ka kenete abu war bani tu taine bani tu padawa cha, ondo bani te bu etoy cha, nikan chuti somoy re esu pure padao ria moka mena. Mendo na aling jaga ria chi abu waran chiti ol keni manten hirle kol lako bodra tikin akin gonoy delang tai kena June 29, 1986 re, mendo akinye do diku hisab te do en leka tarik do toon tana. Mendo abu do ena do tarik leka do kabo mana tinge, chando leka bo mana tinge, chilke ko menea diku te tithi, tithi leka ko menea. Endo abu tithi menkere do chando chi ponai nirsandi te, mulu te nirsandi joka abu mi chando en talare okon musing danang ena to chilke bu ena chilke bu hisab kitebeya, mendo tarik do kabo hisabeya, mendo abu muluin ba tara kicha gapa tara, meyang tara, indi tara, entri, mihati, minhato, atoari, en leka abu mena chilke chi diku re mena, Prothomastami, Ditiyastami, Trutiyastami, Ostomi ko kaji, Dosomi, Nobomi ko kaji. Abu en leka ge gapa ter, meyang ter, indri, tetri, entri. En leka tak abu bodra sahiba tikinye akin gonoy din bu nele redo, ji ena abu tithi onusar bu panjaya redo, tu nele tan redo akinye do gapa tara mentia. Men okona chi gapa tara meno tene ponai basi mutin do gapa tara. Endo 29 tarik okon musin tai kina, endo en musin do gapa tara chi ponai basi musin tai kina. Endo en leka chando leka redo diku te bo January, February, March, April inka. Ente abu lekate abu kol bongso chi ho bongso rebu neleten redo entar mena redo mage badi sendra hapal bapal achara aten ador koora jonom sukan sardi. Do en lekan kaji ko mena, do en chando ite mulu ite nirsandi joka abu mid chandi uban tana. Do en leka akinye ne abu disum talaite kin ot disum de kin akin kin danangena chi akin homo kin bagiatu de, mendo tising akinye man lagete, akinye chitite padao kenete, siya bu diche, do dia debu rasa ocha, abu dostur ko, do eman teman esupure kin paiti tu de, do panaiti tu de kin, ena lagete samaj re esupure kunuruid do paiti panaiti huban tana. Te entere ape man ko ring ardas pia. Huju tan delang 13 June 2020 musing akinye tithi onusar lekate neletan redo akinye gapa menere chalawa, do gapa akinye gonoy delang tana. Do saben ko somaj sebi ko, ondo rajniti ko, chi hon gana ko, enga apu ko, ondo jie tata ko, saben ko ta arling ardase. Ot guru ko lako bodra tikin, imi maram bitikin bagiatu de, do akinye gonoy delang re, saben bu manatin che, ondo akin bu sebatin che, ondo akinye atma chi akinye mon ria atma mene abu, do akinye roa santi o mente bun ardase tana. Ente ria ape man ko tare ondom se ka kaji kenete saben ko aling paite sibil johar.